Prime News Diphu news channel kelang ra Karbi Selangor adon aphan neli ahin pen suri suri kardom pi pajirlo. Si non neli dak neli chethan ponji lake Puri Kumar sir lo, pengdun Ingti alang pensi lapen alang ke kedamtang sitame alangli MLA kachepahai dun abang pulo Congress party pen si non lapen alangli pensi neli non chingki chethan pon sir aphan sani aphan Times News Diphu ahin pen suri suri kardom pi pajirlo. Kardom, thank you. To choro parpiklo, sir, nangli kedamtang Bokajan pensi nangli Congress kachari bom nangli kachepalong masi nangli chepahai bom. Tangte nangli inut Congress tong phasap thek, lapen tangtang pen abang pu. Lasi nangli kopi join ni besi nangli non BJP along nangli chepalong labangso alam si nangli Times News Diphu channel kelang arat Karbi Selangor aphan. Tu hosalo lake 2011 along neli bang Congress ticket pen along pen neli bang MLA hai dun rat kanghon pen. Pen 2016 along ta ako Congress ticket kelong pen neli bang 3000 approx ason ko pen neli lo. Pen non boitho ke 2021 ta neli ticket hang neli. Pen 2023, 24 laso ningkan ta ako neli ticket hang. Alam ke lason. Aphan neli ko keklem ke Congress keklem atum colleagues atum bang kematha lo neli. Lasi pusi neli ko ta kachingthur theklo, anke seven times alang ta MP cholonglo. Katang pen. Anta nelitum neli theklonglo, non Tarun Gogoi kedamtang anke hai la Chief Minister, Assam Chief Minister ke hai la chevai aphi. Itum ma Congress abangke a leadership crisis apot ma bangtum bang isi advantage ke business ko isi la ticket ke robut a system bang ke. Lasi pusi itum theklongbomlo, non Congress along kacharibom abarim non dolang de. Itum Congress along kam keklem non abarim lo, lo pu la kehai atum ta non dolang. Anta latum aphan chance pipe pin pen non BJP pensi kimi kimi atum kevang pensi business keklem pensi latum si ticket ta kepi, arpu ta kepi pensi neli theklonglo angsong pensi la pura Congress adol abangke langno pensi pavedetlo. Lasi Congress a philosophy punon, lupo a working environment punon aphan kedo a brotherhood abangke non ke pavesi isi business a hub asonsi hoi ite. Lasi neli abangke theklonglo dak abangke la Congress anti ano torkho abangke avelo si neli kemathasi neli ke-unanglo. Lasi March kedamtang March 22 arnisi neli BJP along cheparo. Tangte sir, non kevangji non election te bang. Kaprek kaprek songja atum, Congress songja atum non kevangji ke Congress hai contact koksi pinang kachethang. Ai lapuson apor ho nangli lapu BJP along nangli cheparo pen ke pini nangli klemrappet, Congress klemrappet atum aphan pini nangli aning chevai ason do ma? Congress pen neli pen klemrappet, nelitum Congress pen neli thang ya neli kawai thata. Anta reality alam ke lasonlo, Congress abangke hai abangke sunchoti. Second position ta longledet nang pusi neli matha. La-anlo jo, alam abangke, mane people rat abisas. Bang hedi non ilitum pelo aphan Congress kedo atum ma colleagues atum mane di avidetlo. Ticket keron pen, ajat pen. Lasi non itum rat atum abangke di abisas abang kave pensi, hoisa ke la Congress a vote abang BJP dampo, ite APHLC dampo, alam abangke. Lasi lason pen pulote neli theklong ke Congress mane third position si kevang neli theta. Tangte sir, non kedamtang mate non kachedam je abangke, kachedam ne abangke Congress pensi kachepalong. Tangte nangli bangso ticket kehang nangli party boi pen, mate Congress pen, chingvai sar pen bangso ticket kehang nangli mas. Congress ahut pen lo, ita daklo isi niti anya along lo, lake ilitum block Congress ta koidunpo, district Congress ta koidunpo. Ji song neli theklong ke lasonlo, la aron pen kalidet, ha, one man decision pathak pensi, di atum kam chepak pensi, klemsi lason abang mane theklonglo, tum abangke. Lasi ticket kipi lo jene si, ako ili bada Congress abangke second third position di lo nang si lake, ini ako third. Tangte nangli inut Congress tong tangtang pring abang pu, kedamtang nangli MLA kekitang abang. Tangte non nangli BJP along cheparo pen nangli kopi aning kangsam, kopi aning kithi pensi nangli Choi Congress pen CEOC nangpiji ma kelang sar ma slam pen nangpar nora than than. Neli abangke, neli abangke leadership quality lo, lapu pote Doctor Tuliram Ronghang, CM leadership neli kethe, Himanta Biswa Sarma leadership neli kethe si, isi kok ke dak chikau dunlo, anke lapuson katta lason lo, nepu keklem la 244A alam ta hedi, BJP atum ta klembom nang. Lasi neli abang CM sir pen chingki ke chini, chinidong neng ke alam ke lalo, 275 pu isi article do non Rajya Sabha along pass lo. Labang non itum akehai Amar Tisso MP ke hai era aphi lapu Lok Sabha along pass pulote la pass det o, anke labang ke central funding ma ilitum abangke, Karbi Anglong atum abangke direct central funding ke ilitum longpo. Lata isi atovar lo, 244A lo. Labang ke more power lo. Lasi neli abangke KPSAS ke la Doctor Tuliram Ronghang abang pulo 244A ta nai, anta kehang ahut monsam ta nai, anpen la develop ta nai pu laso philosophy neli kekroi pusi neli chikau. Thank you, sir. Nangli aphrang ta MLA kehai ta abang pulo. Lasi non nangkevang sitame nangli lason MLA aphan kamatha dun lason nangli kamatha dun. Neli abang without condition si BJP chikau. Neliphan la Doctor Tuliram Ronghang ko nanghanglo. Lasi neli ke without condition si vang, lake poisa ta thang ave neli ke, lapu semetanglo, lake poisa ta lenden thang ave neli, thang condition si vang, without any condition. Latum along neli abang lapu kam klemlongpo pusi isi akha kedo pensi neli abang pini dak nangsun BJP lo. Tangte sir, inut nangli ke Congress along kangkang kring abangphu. Apotsi nangli along ba pinang armu ke doji. Lasi halabangso armu atum tame nangli pu BJP along chipok na kalang atum tame son BJP along kelang son do. Dolo, son ke ba joining paklem mo neli ba. Anpen achak atum kevang alo, anke kevang nangji pa dopik lang. Ahomoi abang ante ingtangkok si nelitum ahomoi abang ani keklem pinang neli klem neli do. Anta election apor pen men pen apen apdik isi pen neli pura kisan lapi pansi neli nang dolo. To, choro party lo, nelitum sir pengdun ingti, alangli nelitum Time News ahin aphan apor nangchipidun apotsi, sir aphan tame akiro party lo lasi alangli ning alam chil pen kopi apotsi ami Congress pen, alang Congress kangkang kring abang kopi apotsi BJP along kevang jui ma bangso alam alangli ning along alam pen chethan lo lasi pini alangli pen chiput mate chingki chethan akai meke, lan si ton pon tolo. Neli men ke Sir Handik Time News along si neli non temon si, sir nang lam choro.